chicos, bienvenidos a este nuevo video. Y hoy estamos en este jueguito. El que lo logró ver, pues ya entiende. ¿Una moneda? ¡Una zorra! No me importa la zorra. Voy a ir a este lugar. Dos. Uno. Dos. Dos. Eso no era el dos, pero dos. Pero, ¿qué? ¿Dos? No sé qué es esto y no sé qué es esto, pero lo compré. Una pelota, vamos a jugar fútbol, gol, vámonos ahí. A tocarle play. Vamos a partirle a todo el mundo. Oh, la bestia. Oh, mira, allá arriba. Oh, la bestia. ¡Muéranse! Se bugueó ese. ¡Ah, muérense! Oye, está bien fácil matarlos. ¡Ah, me golpearon! Que son unos desgraciados. No se pegan a pegar a un gatito. Muere. Ni siquiera estoy haciendo nada. ¡Ah, no manches! Tienen que recargarse. Y ese... ¡Ah! ¡No! Espera, es una disparadora de agua porque tira balas azules. ¡Mueren! Por si vienen muy poquito. ¡Ah! Se mueren muy rápido. ¡Ah! Me golpearon. Son unos desgraciados. ¡Oh! ¿Y eso qué es? ¡Me absorben! No, tal vez no. ¿Algo más grande? ¡No! ¡No, pero recarga! Mueren. No, aléjate. Mueren. Ok, el problema es que cuando va a recargarse... Se tarda mucho. No, dispárale al amarillo, eso te da cosas. ¡Ah! ¡Muere! Que mueras tú también. No me olvidé de ti. Pero voy a cargar a todos ustedes. Y todos ustedes también. ¡Ah! Y a ustedes también. Y a ustedes también. Y a ustedes también. Oh, se puede poner en pausa. Oh, pero cuando se pone en pausa no se recarga. Muerto el hecho ya. No. Oh. Ah, recargar. Aquí vamos a hacer recargar. ¡Recarga! No, me van a cargar. ¡Me van a matar! ¡Me matan! ¡No! No, necesito... ¡Ah! Necesito vivir para contarlo. Hay un apocalipsis. Espera, ¿qué son esas cosas? Para mí no son zombies. Parecen monstruos cabeza de huevo. No, ya. ¿Por qué? ¿Cuándo se acaba? ¡Acábate! Espera, ¿me está diciendo que es infinito? No. No. Me muero. Ah, pero que quedo súper bugueado. Nunca se acabó, pero y me terminé muriendo. Sí, no, la vendí. ¿Qué? Yo no voy a mejorar nada de aquí. Voy a comprarme una armita. No, literalmente esa arma no me deja usarla. A mi casa, esta es una casa bien random. Uno. Ahora sí, qué pesado. Desusar. Mejorar. Oh, uno. Dale, ahora sí ando con una tremenda hormona. Ahora sí, vénganse todos. Nueva pista. No está nada mal. ¡Ay, la bestia son usos! ¡Apocalipsioso! Ahora ya no disparo gotitas de agua. ¡Hala! Me están juntando moneditas para comprarme diamantes fortuna. Mira, recarga. ¡Qué rápido! Bueno, espero que les haya gustado este vídeo. Ya sé que fue un poquito lento, pero hasta aquí llegamos. Solo vengan. Bye.